Halleluiah. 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 I biak Jesu i Pasian in minthanna, vangliatna, pahtawina nei tawntung masa ta hen. Lungdam mahmah ei, tuni zong note mai, Topa biakbuk sungah, Topa mai le note mai-ah ka din theihna zong upa makaite hang le i biak Pasian hang hi cih, ama hoihnate ka tannate hang hi cih a masa in ah lungdam thu ko ing ei. Tutung thubulphuh ka lungsimah hong om mahmah in ah, thubulphuh, nupite thubulphuh mah sim ding ka lungsimah om pah e maw? A dang tampi tak a om tei hangin ah hih nupite thubulphuh hong sim ning ei. A tung pan maw? A thulu ah, Topan Israel a it tawntungna ci. Ta a nei lo a cing mi aw, lungdamin la sa in. Nausuah natna a thuak ngei lo mi aw, la sakhia inla, a gingin kiko in. Bang hang hiam cih leh a kinusia numei tate pen a kitenpih numei tate sangin tamzaw ding hi, Topa in ci hi. Na buk mun khan inla, na tenna puanbukte kizalsak in, cilbawl kei in. Na khaute sausak inla, na khetphimte khenkip in. I thu siangtho simna a thakin Topan thupha hong piaksak ta hen. In, ka lungsimah om mahmah in ah, kei zong thulu a om ciang a kigen khit ciangin ah, Topa ompihna ci ding hiam, thu nget tak ciangin ah, hih bang hih, a tuama lai-a ka teikhiat bang January ni 1 ni mah hi pah in maw? Tua danin ah a hun zui in ah, a hun lap in ah Topan, ci mai ni, a thu i lunggulh nak leh, nang na lunggulh nak leh, na lunggulh zahzah a Topan a hun zui in hong ompih a, hong pia thei lua hi cih tua ken hong gen beh nuam ing. In hih na buk mun khan inla na tenna puanbuk cih i a tunga thulu pen Topan Israel mite a it tawntungna cih pen zong a kithuahkhawm hi pah in teh maw? Bang hiam cih leh na khempeuh beimang dinga, ahi zongin ah itna pen beimang lo ding ci hi maw, Lai Siangtho sungin ah. Tua ih cianga a dang khempeuh, nate khempeuh beimang ding ahi hangin ah itna pen a tawntunga vantung dongah a om tosuak dingte i tak cianga maw, itna pen a bei thei lo ding ci hi in ah, a huh dingin ah Lai Siangtho mun khat hong sim ning ei. James a lian 2 a neu 20 le James a lian 1 a neu 22, 24 zong at khial thei, zong tel lo a sim khial thei kaih ciang maw, hong gen kik vua, a man kei le na sim nop uh leh. Nomau kikhem tawmin thuzak bek tawh maisak kei unla, na zak bangin zui-in semzaw un. 23na. Mi khat in thu a zak bek tawh maisakin a zakna bangin a zuih kei leh, limlangah a maitang a ki-en mipa tawh kibang bek hi. 24. Limlangah a ki-en mipa in ama hoih takin a kimuh khit ciangin paikhia a, bangci pian ka hi hiam cih mangngilh pah hi. Halleluiah. Halleluiah. Topan thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tuni-in ah hih Isaiah tangthu pen a lian 1 pan 66 om in ah, tua sung pen January kha a kipanin ah bangzah vei ka lumlet tam maw maw, ka lungsim a nak om mahmah ahih cianga, ka ngaihsut, ka ngaihsut ciangin ah, ka khil, ka khil ciangin ah, a tawpna ah itna, zawhna, Topan a deihna pen hong telsak mahmah hi. Hih Isaiah sung maw. No zong na en in na simsim le uh cin, simhak lua, 66 ciang om ahih ciang zong simhak lua lo in ah. In Topan a mite, Israel mite, Judah, Israel mite ahi zongin ah, a tuamtuam, gam tuamtuamte omzia ding Isaiah tungtawnin Topan mang tawh musak in ah, mang tawh gen in ah, tua ciang deihsakna, muhsak kholh theihna, tun ei bang i tate, tua ci gamtat le a hoih zaw tam maw? Tua nunun in ah tua masak le a hoih zaw tam maw i cih dan a, tua gamte nuntak zia ding Isaiah muhkholhsakna Topan a piak tungtawn a, a gensuk, a kigen suksuk, a kigen suksuk ahih ciang a, bang hiam cih leh a genna thu pen a tamzaw pen Topa thu man ding a deihzawkna tamzaw mahmah hi cih pen hih ka simna tungtawnin mukhia ka hih manin tunin kei zong a cing hi peuhmah loin mihing mah hi in ah, a kicing kuamah om lo i hih manin ah, a kisap penpen le i kisap penpen le vankham khuapi i tun nading zahkhop a hong lenpih to ding upna i neih theih nadinga kisam teng mah na gen hi. Pawlkhat khat in thuciam lui bek hi ci-in ah, thuciam lui hi lo-in ah, thuciam lui a nate mah thuciam thak ah a tangtung to ahih mah bangin ah tuni-in ah hih Isaiah tungtawn a i sin ding thu, ei thu um mite in i lak ding tampi tak om hi cih kong gen phapha nuam hi. In thuman nading deih mahmah in ah, a khelh ciang zong kisik ding a deih mahmah pen i Topa Pasian ahi a, i Topa Pasian in amah direct a hong pai thei nawn lo ahih tak ciangah hong pai nawn lo, hong pai nai lo-in ah, a kamsangte, ama nasemte tungtawn a Israel mite, gam mite, Moab mite, a tuamtuam Syria mite, nam, minam kim ci mai ni ei, a hilh ding ciangin ah kamsangte tungtawnin Topan thu hilh hi cih pen i theih tawntung ding lunggulh mahmah ing. Tuni-in ah ka gen siam loh hangin, ka gen tel siam theih loh hangin ah, hih thu pen ka lungsimah om mahmah in ah, aw, ei Pentecostal mite leitung ciang bek ding hi lo-in ah, vantung gam dong ding i tun nading ahih manin ah, hih kikal tengah a kisam dingte i siate in tampi tak hong gen in ah, Jesu Pasian khat hihnate a tuamtuam tampi tak vantung gam i tun nading lampi hong hilh in ah, ahi hang hong hilh khit banah tua teng i zuih khit ciangin ah a kitung thei pah le a man pah na hi lo-in ah, sep ding, ei lam pan sep ding tampi tak om in ah, ei lam pan i zuih ding zong tampi tak om hi. Tuni in ah tua teng i sep khit ciang i zuih ding ut mahmah ing maw, i zuih ding deih mahmah ing. Kei ka hi zongin, nu le pate i hi zongin ah, khangnote i hi zongin ah, nam khat i up bek le nam khat i zuih bek tawh hi thei lo hi cih pen i phawk tawntung ding. Hiah thu a genna ah innkuan thu tawh zong na gen ei. Pasian vantung gam pen leitung vantung ei innkuan mah tawh na genteh to peuhmah in ah, Lai Siangtho Pasian in zong hih thu tampi tak ci mai ni, a gamgam in a thupiak, a thumuhsakna zong kibang peuhmah lo-in ah, a thuak ding haksatnate uh zong kibang peuhmah lo-in ah, ahi hang tua a thuak dingte thei thei mah, ahi zongin kisikna om kei leh, kisikna om kei leh Topan aman itna lakkhia vet lo hi ei. Na simsim leucin maw, ama deihna thei napi-a i zuih nop kei leh, ama lungdam nading thei napi-a i zuih nop kei leh, hih laitakah dena ka simna ah ei mahmah, ei mahmah a kikhem tawm maw? Nang na zuih zawh lohna nang thei ding na hi ve. Ken ka zuih zawh lohna ken thei ding ka hi ve. Tuni in ah hiah na buk mun khan inla na tenna puanbukte kizalsakin cilbawl kei in a cih ciangin ah, na buk mun khan in a cih ciang buk tawh kisai pen Lai Siangtho sungah sang kah bel hi kengin, ahi zongin kei i simna le kei i muhna ah Lai Siangtho sungah buk tawh kisai a genna limlim ah buk cih limlimna le thungetna om den hi ei. Topa biakbuk lam masa maw, i Pasian mite, Abraham-te khawng a paikhiat ciang biakbuk lam masa hi ve, buk lam masa hi ve. Tua buk pen bang hiam cih leh a kimawk lam hi lo ahi ve. Tua buk sungah bang om, bang kihih, tua buk sungah bang teng kisem. Buk tawh a kizop nak leh, Pasian mite puanbuk tawh a kizop nak leh thungetna, a masan thungetna om masa hi ei. Biakpiakna om masa hi ei. Tua buk sungah nuamna om masa hi ei. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah buk i cih ciangin ah biakpiakna a namtui, lungsim siangtho, kipiakkhiat nopna lungsim, na khempeuh, hih zawh lohna ding pan hih zawh nopna, kisin nop lohna pan kisin nopna, neih zawh lohna pan neih nopna, maizumna pan maizum nawn lohna cihna dong na khempeuh buk tawh kizom khawm in ah om to diudeu in ah, buk a kizopnak le biakpiakna, gan biakpiakna, mihing si, ganhing si biakpiakna zong tawh zong na kizom to pah in ah buk a panak le pen cih dan hi in ah, tuni in ah ei zong, tuni in ah khangno lamte zong tam kong huam siam man kei ding a, nupite a deuhdeuh in i gengensa mah bang in ah Pasian na i sepna ah, innsung nasepna hi ta leh bangkim ah, na buk mun khat in a cih ciangin ah, a tamzaw ka et ciangin ah kha lam tawh kisai. Pasian thu pen leitung thu tawh, kha thu tawh kikhen thei vet lo ve maw? Kikhen thei vet lo. Tonkhawm, kha thu lah a genna, taksa thu lah a genna hi pah in ah, kha thu ah zong na buk mun khat in a cih mah bangin ah eite in zong tua i nasep ciang bek tawh lungkim lo in ah, tua i nasep theih ciang bek tawh mawk maisak lo in ah, mai ah bang kisam lai, mai ah koici le hoih zaw ding, mai ah koici gel leng hoih zaw ding ci-in ah, a deuhdeuh in upa makaite a kipanin ah Topa in ah Isaiah tungtawn in ah minam kim khempeuh, gam tuamtuamte khempeuh gei-ah muhna le zaksakna le deihsakna le thumuhna a piak mah bangin ah Topan tuni in zong i upa makaite a thakin thupha hong piaksak ta hen. Tuate bang kisam, koi kisam, bang koi munah koi hoih ding, koi munah bang hoih ding cihte a khen thei dingin zong Topan a tate tua ciang bek hi loin bukmun saupi takin ah, i khaute sausak a i bukmunte i khat ding, tua zong kong gen phapha nuam a. I khetphimte hoihtak khen kip a, i khaute hih Isaiah sungah na khempeuh na kicing in ah Topa deih lo a, ei mihing ngaihsut tawmna tawh na i gel a, Topa deihna tawh a kituak kei leh, vei le takah na zam zongin, tuipi na kantansak zongin, Topan hong phel, hong tan veve ding cih ahih manin ah, tua Topan bang deih hiam cih tuni in ah, Isaiah sungah hoihtakin tha la a i omkhop ding lunggulh mahmah ing. Tuni in ah a kisam lopi ei mihing ngaihsutna, deihsak luat man a i ngaihsutna hanga zong saupi kipai thei in ah, en Topa deihna sakha thei e. Na hi khin vet lo. Topa deihna na hi khin vet lo. A hih khit vet loh tak ciang, tuipi na kantan vua na zam uh zongin ci hi ve aw, hih Isaiah Lai Siangtho sung mah a maw. Na zam mang uh zongin ah, hong phelkham ding, hong sattat ding ci liang hi ei. Tua ih ciah Topa thu man ding. Israel mite Topan it mahmah, lampi man a tot loh ciang, a hoih a a gamtat loh ciang, amah tawh kilawm banga a gamtat loh ciang, Topan na sa mahmah in ah, haksatna zong a piak om ei, gimna tawlna a piak zong om. Himah le tuate tua vekin i ci pah kei a, a gamgamin kibang lo ahih ciang maw a thuaknate uh. Tua pen ken nang mimal zong kong ci thei kei a, kei mimal zong nong theihpih tuan kei vua. Ahi zongin a kisikte tungah, a kisikte, a kisik mite lungsim Topan deih hi cih pen i theih tawntung ding lunggulh peuhmah ing. Ka gen nop tam mahmah in a tuni pen, hih laitakah khat hong sim lai ning ei. Topan a mite tungah bang hiam hong lunggulh i cih ciang pen, amah it ding bekbek hong lunggulh mai e maw. Na hoih i sep ding bekbek hong lunggulh mai e. Ama deih bang bekbek i sep ding hong lunggulh mai e. Ama deih loh limlim i sep ding pen Topan hong deih vet lo hi cih pen. Hih Isaiah a lian 5 a neu 4 ah zong, ka lenggah lo, ka lenggah lo ading ka hih nai loh, ka hih ding a kilawm bang om lai ahi hiam? Lenggah hoih gah ding ka lamet laitakin, bang hangin gamleng gah hong gah mawk ahi hiam ci ei. Tuni in ah i nuntakna sungah Topan hong lamen mahmah. Ei mihingte tung pan aman i lungsim deih, Topan i lungtang deih lua. I kizepna, i bangna khempeuh Topan hong en masa hi lo in ah, ei vankhuapi tualnuam tung ding, nga bang leng ding ci-in lasa in livai vel in ah, ahi zongin ah i zuih kei leh, ama deihna i zuih kei leh tua vankham khuapi bangcih peuhmah ding haksa mahmah lo diam a taw. Hih ka khutbulh kiukeu bek zong dollar 2000 bang man hi ven. Tua vangamah kham khuapi tual nuam a namkim tawh kizem ding. Kham le pak, kham le pak, kham suang manpha, nam 12 tawh kizepna inn tual sung lut ding. Bangcih ding, innkuan a hih khat lei ding. Committee tia zong a kiphih ngah lo dektak lai hi ven maw? Hih ciau tuau ahi lo. Ei tua tunga leng dingte hi ve hang, baihtakin vantung gam a kitung dia ka cihnop zawkna hi ei. Kei a kipan maw? Ahi ziau in vantung gam i tung tam? Ngaihsun mahmah ding hi hang, a kuamah peuh in tuni pen January ni 1 ni peka hih thu pen ken a om khin e, a hun ding a kithei lo bek Topan hong pia khin. Kote pawl pen kuama et ding om khol lo lel inah, Topan hong lah banga, Topa hong gen banga, a Lai Siangtho hong gen hi lelin, la phuak tawm thei loin, la behlap tawm thei loinah, tunin Topan eite pen na hoih sep ding hong lunggulh mahmah, ama deih banga i gamtat ding hong deih mahmah in, tua kawmkalah ei a hoih lo, lungsim hoih lo ahi zongin, i nuntakna hoih lo ahi zongin, i neih khak leh Topan na sa mahmah hi, Topa a lungkim ngei lo hi. Ei le ei kisuanna, lungsim kisuanna a om kei nopna pha ngah ding hi i cih mah banginah, ei tun dena Niangsan nun a cih mah banga, a nui kim lai zong nui lo ziau thei e. Minute 20 paina kawmkal nangawn a zong maw? A nui kim lai zong nui lo ziau thei i nuntaknate ahi ve. Kicinna nei lo mihing i cianga, ahi zonga kicinna nei hi loinah, Topa ang lamet mah banga, Topa lamet banga a nungta thei kim dinga, Topa deihna banga nungta a, i mawh i khelhna a om le zong, Topa mawh mah ing, khial mah ing, ka innkuan sungah khial mah ing, makaihnate, na tate makaihnate a siam khial mah ing, naupangte ka hona ahi zongin, a pa ka hawmthawhna ahi zongin, a pa ka bawlna ahi zongin, thu-um mite ka tuacihna, ka pau khelhna, ka kamtat khelhna, aw, a kilawm lo ka gamtat khelhnate ci-a ngaihsunsun a, lungsim hoih lo, lungsim nuam lo tawh biakinn i tun a, suakta lopi-a i omna thute tuni-in ah ken kong theihpih kei a, nang zong kei nong theihpih kei hi, ei tekin thei hi hang. Tuni-in ah na hoih sep ding pen Topa deihna bangah a hoih a nungtat a i sep ding pen Topa in hong deih mahmah hi cih tua kong gen nuam a, hiah a masa kong sim mah bangin ah, ta nei loten tun nupite ngaihsun pak lehang, ta i neih cianga pen i zumna thagui khempeuh a tah matenga ta pen kipiangkhia lo. Tua tawh kizui-a Topa laitanten sihpih hi lai. Khangluiten naupai le thaltang pai ci-in na gen in ah, papiten a gen uh ciang amau hong muhna tawh kizui-a, hong muhna le a ngaihsutna tawh kizui-a hong gen bek hi a, nute itna, nute sung pana a piangkhia, nute sung pana nau a piangkhia nupi khat itna le a gei-a a thuakte genna pen van le lei-in kikhai hi. Nupiten hong gen ciang bang hiam cih leh a thuakna uh tawh, tate a itna uh tawh za a za hong gen thei hi. Paten a muhna uh tawh kizui-a hong gen thei hi. I theisiam dia? Paten hong muhna uh tawh kizui-a i thuaknate hong gensiam ahi ve. Nute ahih leh pen na sisan bangzah pai maw? Bangzah kisan, bangzah vei na kamah hu, na dik theih loh zah khop a na om ciang nang nau tawh kikhen thei. Nupite bekin khansa thei ding e, nausuakte bekin. Hiah nausuak loten khansa thei lo e. Ahi zongin ah kha lam tawh kisai in ah nau nei loten Topa piak thupha nau leitungah tampi tak nei uh hi maw? Kha lamah zong kalsuan le uh tampi tak Topa in pia thei hi. Tuni in ah papiten nute itna hong gen sam uh hang, amau a khansa bek, hong khansa, i thuakna hong khansapih bek uh hi a, eite nute itna le eite nupi dinmun i gen ciang i thuakna i gen ahih mah bangin ah kitelsiam zaw, nupite in ei le ei zong kigen leng kitheisiam zaw, nang na koi teng tua ci lai, na koi teng tua ci lai, ei a kidong thei bek hi ve hang. Papite in tua khawng hong dong hi kei ven maw? Hong dong vet lo om ei, dong vet lo hi liang ahi ve. A koi ci dan cih zong thei lo lai. Cih khawng a om hi in ah tuni in ah nu dinmun pen nute in i theih mah bangin ah tuni in ah Pasian itna, Pasian hehpihna, Topa in ei lam panin ah i nuntaknate hong lunggulh, ama deih a i gam, ama deih banga i gamtat dingte hong deih mahmah ahih manin ah tuni in ah hih ah taneite tawh kisai in ah a kisikna khat 19, Isaiah 19:22na ah, Topa in Egypt mite sat a, ahi zongin damsak kik ding hi. Topa lamah amaute kihei kik uh a, amah in amaute thumna donin amaute a damsak kik ding hi ci. A thum mi peuhpeuh hi ve aw. A thum nuam lote lah aman hiah Isaiah tungtawna Topa in hilhkholhna, genkhelhna, genkholhna, gencianna pia zel ahih cianga a kisikte tungah nopna om. A kisik nuam lo ahi mah ding hi ci-a a kisik nuam lote tungah tua Pasian deih loh, Pasian danpiakna ci ding maw, Pasian a deih loh bang ci-a haksatna ci ding maw, bang ci ding maw zong theisiam, gensiam khang in ah na sim le uh cin, telnu cin maw. Tunin ei nupite pen mi khat in ah a khangno lai-a a neih tate pen galhangpa khut sunga om thaltangte tawh kibang hi ci. Tuni in ah nupite thu ahih mah bangin ah, tuni in ah nute thu ahih mah bangin ah, tuni in ah dena kong gen teng hi pah in ah eimah in nausuah natna i vei-a i neih mah bangin ah eimah bekin thei hi ve. Topa hong piak thupha tate deih mahmah i ve. Denin tampi tak Nu Nuam zong teci pang khin maw. I tate cih pen i lungsim za a za a omna i tate ahih mah bangin ah tuni in ah i lungsim za a za, i tate a nat leh ei i tate mah tawh kibanga ei na pah. I tate in a thuak leh ei zong i tate mah banga ei zong thuak pah. Bang hiam cih leh Topa adinga na hoih a sep ding uh leh Topa tawh kizoma nuntak ma nunta a a om theih nading uh leh nu le pa hong it a, nu le pa hong ngai a, nu le pa hong hehpih a, a biak, i biak Pasian thu manga a om theih nading uh za a za deih i hih manin ah tuni in ah tua i Lai Siangtho sim mah bangin ah galhangpa thaltang lawng sunga om a cih mah banga i tate pen i kisap ciang lawn thei kei leng. Tuni in ah a neu panpan pantah ding, ken zong ka pantah siam kei, kei tungah tha nong lak nading uh leh kei tungah nong etteh nading uh zong bangmah om keng, no sang a cing lo zaw, a kician lo zaw hi mah ing, ahi zongin lah Lai Siangtho en lehang a neu a kipan mah a lampi man tawnsak a, ei nute mahmah in a kisapna munmun ah thaltang lawng sunga thaltang om mah banga i kap nopna mun i tate tungtawna i kap theih ziauziau nadingin ah bang kisam ahi hiam ci-a nuten Topa thu lungngai kawma i ngaihsut a, thu ngen a, i tate makaihnate, biakpiaknate a kipanna khempeuhte ah i deih i sapna khat i taten hong van thei kei in, i duh i deih khat sum muna pi un hong leisak thei kei mawk leh en tua tate en banga mang mawk ding. Mataw, na ci un a, kei tua dan hi mai hi veng. A om lo thu khat, a zawh lo uh thu khat, a om pipi, a hi pipi, a kicing pipi ahih kei leh hong theih pipi un, kei bang ahih leng genteh pak leng, kei bang hat lo ci leng maw. Tukal bang ka lup tam zaw pak ei. Teci bang zong hi pah in hong ding zo kaih cia ka lungdam maw. Tua bang pipi in ka kisap hong vansak nuam kei mawk leh ken tua tapate ken banga mang ding, ken tua ka tanute ken banga mang ding. Khasia giauguau lo ding ka hiam aw. Tuni-in tua dinmun i tun loh nadingin nu le paten, nupite bek ci kei ni, nu le paten hoihtaka itnate hong lah theih nading ahi zongin ah, a neu mah a kipan Pasian thu mah tawh, hih Isaiah in ah a muhkholhsa a om mah bangin ah, Pasian deihna lampi mah a kha a, Pasian deih mah tawh, na tawh kizui mah in ah i pattah theih nadingin ah, tuni in ah nu le pate tungah na tampi kisam mahmah hi cih zong ka hong gen beh nuam lai hi. Ka cih ciangin kei pen, nuam lo hi. Kei hong en un, nuam lo hi. A nop lohna tampi tak om hi. Kei zong sum deih ing, kei zong pai deih ing, na khempeuh ka deih om hi. I deihna bangin mihing pen piangkim lo hi cih pen i phawk ding lunggulh mahmah ing. Tu laitakin na dam hangin dam lo thei hi teh. Sihna i cih pen cina a zong kisi bek lo hi. Den ciang bang ci ding cih kithei lo hi. Ka naupangte tung zong ci zel hi. Den ciang si ding kithei lo hi. Tua kikalin na nuntakna, nang le Pasian kizopna, den ciang si lecin nang vantung gam na tung ding hiam? Tua pen naupangte tungah ka lungsimah om mahmah hi. Tua ih cianga cina beka kisi lo, den ciang bang ci ding cih kithei lo maw? Tua ih cianga i nuntak hun tomno sunga eite pen Pasian in koi deih a, Topan bang deih a, kei tungah bang deih a, ka innkuan sungah bang deih a, pawlpi sungah bang sem leng hong deih a cihte pen ei talent dante kan siam a, Topa dong siam a, dong peuh leng Topan hong theisak hi cih pen hong gen nuam lai ing. Tuni-in ah i siaten na hoih tampi hong gen, thumanna ding hi long, vantung gam tun nading lampi hong gen maw taw. Tu teng bang tha ngah mahmah hang ei. I India lam siate a kipan ama a khangno ten ta, Sunday school ten tante hi ei. Tua ciang India lam pan hi ei. Tua ciang tua nunga NYC te hi, pawi hi ei. Tu dong Topa ompihna pen revival nopsakna pen tu dong pawlpi sungah om ahi ve. Ahi zonga tua bek tawh lungkim ding hi lo, Topan bang deih ahi ve maw? Nu le pa i hih leh Topan koici lampi kalsuanpih leng ka tate deih. Ahih kei leh taten Topa deih bang hiam, ka nu ka pa koici leng Topan deih ding, bangteng sem leng Topan deih dinga ka nu ka pa lungkim ding cih lamte ahi zonga, tu sung Topan nasepna tampi tak, kha nasepna tampi tak hong musakin, hih teng panin ah siaten thu hong gengen in ah, i siaten thu hong gengen in ah, mun tuam gam tuam panin Mangpau tawh, Mizo pau tawh thu gen ding a kiphu zuahzuah phial zongin ah, tua hong genna uh pen nang na zuih nop kei a, na man zawh kei leh, dena i Lai Siangtho sim bang ci, i ban nop kei leh, nang le nang a kikhem tawm ci ahi ve. Nang le nang lim, ei le ei lim langah i ki-et cianga, Sia Michael in hong cing thei ven maw, nupite nik lopui teng bang lo teng tawh lim lang mai-ah hong kidingsak zel ven maw. Tua dana, oi, hoih i ngei, hoih i ngei cia i kiheihei, i paikhiat cia i omdan i theih loh bang ziau dan hi tuak le lai ve. Hih laitaka thugen tampi, paunam tampi in kikhia in i gen mah zongin, tuate thugen Pasian thuman thutak hi mah leh, nang na zuih nop kei a, nang na man pahpah nop kei leh, nang le nang a kikhem tawm hi teh ci-in ah, hiah i Lai Siangtho a huh dinga i simna in hong sianpiah, hong gen mahmah ahih manin ah, tua ken a puah deudau ka hih theih loh hangin ah Lai Siangtho in tua hong ci ahih ciangin ah, na kipuah nop kei leh nang tua tawh a kibang hi pah lele. Kei ka kipuah nop kei leh kei tua tawh a kibang hi pah lele, kei le kei a kikhem hi lele. Tua dan hi. Ahi zongin i hihzawhna tantanah Topa tungah mawhmaina la a, i hihzawhna tantanah Topa nungzuihna delh ding hi hang. Delh tantan ding hi hang. Sawm tantan ding hi hang. Delh tantan ding hi hang cih. Hiah i zawh loh khat ci ni ei. I zawh loh thu khat pen deihtaka kigen zong kisang siam lo thei in, ahi hang Topa thu pen nam a man lote sat nading ci ven maw? A man lote tai nading, sat nading, hilh nading ci ngekngek suk ahi ve. Tua ih cianga tuaten ei hong sat khak leh ei kipuah pha a, ei hong vut khak leh ei kipuah pha a, i hoih kei leh hanciam ni ngei, mai-ah hanciam ni ngei ci-a, hanciam toto a i om theih ding in ah ka lunggulh mahmah hi. Halleluiah. Halleluiah. Topan ei khat le khat a ki-it ding vivete i hi a, tuni in ah itna thu ka muh, i pawlpi sungah itna thu i neih manin, itna i neih manin ka nuam mahmah a, tutung PLM te zong, Nu Gel Cing bang zong hong dam het lo in ah, i hun thupi sung bang hong kikhawm het zo het lo in ah, khangnote a kipan a neu a lian ki-itna tak tawh thu i ngetsak pen ka muh ciangin ah ka lungdam mahmah hi maw. Tua tungkana i lungdamna om lo hi. Eite khat le khat ki-it thu kingetsak in ah, Tuni hong kikhawm zo lo zong nupi zong tampi tak om e maw, nau suakte a kipan nugel cing ahi zongin, nugote khawng zong ahi zongin ah, hong kikhawm thei lo ci mai ni ei, a min i lawh khit loh hangin ah tampi tak om hi. Tuni in ah tuate pen thungetna ah itna tak tawh kihuh ding hang a, thu kingetpih tangtang ding hi. Thu kingetpih tangtang ding hang a, tuni in ah eite in ah innsung ciang bek hi lo in ah, innsung ciang bek hi lo in ah, pawlpi sung ciang bek hi lo in ah, gamsim gampua gamthang gamtang ah ahi zongin ah, Pasian nasemte a kipanin gammial nawkna na khempeuhte ah om mawkmawk loin tua i sepna sa bek tawh lungkim het lo a, i buk munte mun khempeuh ah i buk munte a lam kawikawi zo ding leh bukte mun khempeuh ah a koih zo tawn, a koih zo kawikawi ding leh tua buk tawh thungetnate kizom a, biakpiaknate kizom a a om theih nadingin ah ei nupite in pan la pha mahmah lai ni cih leh Topa'n hong deihsak mah bangin ah Topa'n Isaiah tungtawnin ah thuman ding ahi zongin a tuamtuam a piak mah bangin ah tuni in ah Topa deihna bangin, Topa deihna bangin zui in ah, vei le tak a zam in ah, bangmah in hong nawngkaisak loh dingin ah i khetphimte khenkip in ah, Topa'n vatkhap le Topa vattan le vatmai-a i om loh nadingin ah, tuni in ah cing lo hi mah leng, gensiam lo hi mah leng, ka lungsim zahin zong hong gen thei keng in, hih Isaiah a lian 1 pan 66 sung teng ka khinkhai ciangin ah Topa'n ama deihna banga nuntak ding, a deihna bulpi a thakin mu ing maw? A thakin mu ka hih manin Topa deihna bang hiam? Topa lungsim koici le zawt thei ding i hiam? Topa'n bang deih hiam? Topa deih le ei mihingte deih a kibang hiam? Cih pen khentel thei dingin maw? Topa'n tuni in ah i thu siangtho i simnate le i genkhiatna a hoihsunte Topa'n thupha hong pia henla, a nuntakpih pah ding le zong i zawh lohte a sin, i zawh loh thute zong a sin nuam le a sin ngam pah dingin zong Topa'n hangsanna hong pia ngiat ta hen. I genkhiat kammal thu khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen aw. Ka lungdam.